No, pues raza, les voy a explicar cómo cablear estas máquinas. Estas son las Ring, son un estilo diferente, muy bonito, muy lujoso, muy elegante. Ahorita, como pueden ver, vamos a soldar y después vamos a hacer lo que es la prueba del nitrógeno y el vacuum. Pero les voy a enseñar cómo cablear esta máquina. El cableado va así. El rojo aquí no se conecta. Aquí nomás solo me falta conectarle el ground. Que el ground va aquí. Así. Y este rojo se le pone wire nut. Y va W, B, Y2, G y común. E2, E1. Ahí no se pone nada.